Prière du matin. Mardi 1er avril 2025. Seigneur, en ce premier matin du mois d'avril, je viens devant toi avec un cœur ouvert et disponible. Merci pour ce souffle nouveau, pour cette page blanche que tu m'offres à écrire avec toi. Je te remets ce mois entre tes mains puissantes et pleines d'amour. Viens bénir chaque jour à venir, chaque rencontre, chaque décision. Fais de ce mois d'avril un mois de croissance, de paix, de guérison et d'abondance. Je choisis de commencer ce mois avec foi, espérance et gratitude, car je sais que tu marches devant moi, que tu veilles sur moi et que rien n'est impossible à toi. Aujourd'hui, je vous invite à prier avec moi dans une prière du matin longue et puissante. Une prière qui va plonger au cœur des problèmes que vous portez, ceux qui pèsent sur vos épaules, ceux qui troublent vos nuits, ceux que vous n'osez peut-être pas dire à voix haute. Ce matin, nous allons soumettre ensemble nos fardeaux au Seigneur, lui confier nos luttes et proclamer sa victoire sur nos vies. Préparez-vous à un moment intense de foi, d'espérance et de connexion avec Dieu. Nous prions ensemble, nous croyons ensemble et nous verrons sa main agir. Allons-y avec tout notre cœur. Avant de commencer, je vous invite à soutenir cette chaîne en cliquant sur le bouton « J'aime » juste en dessous de la vidéo. Cela nous aidera à partager cette prière avec un plus grand nombre de personnes en quête de réconfort et de spiritualité. De plus, n'oubliez pas de laisser un commentaire en disant « Avec Dieu, rien ne peut m'atteindre ». Vos mots sont importants et créent une communauté de foi et de soutien. YouTube suggérera ainsi davantage cette vidéo à ceux qui en ont besoin. Maintenant, préparez-vous à plonger dans cette prière puissante, à ouvrir votre cœur à la présence divine et à recevoir les bénédictions et la guidance que Dieu a préparées pour vous. Laissez-vous envelopper par la paix et la sérénité que cette prière apportera dans votre vie. Sans plus attendre, commençons ce moment de communion spirituelle. Ô Seigneur, Dieu éternel, toi qui sièges au-dessus des cieux, toi qui vois chaque larme, qui entends chaque soupir, qui connais chaque cœur brisé, je me tiens devant toi en ce lundi matin, le 31 mars 2025, avec une âme reconnaissante et un esprit prêt à te louer. Aujourd'hui est un jour spécial, un jour où le mois de mars s'achève, un mois qui a porté son lot de joie et de peine, et un jour où une nouvelle semaine commence, pleine d'espoir et d'incertitude. Je ne suis pas seul ce matin, ô Dieu. Je prie avec tous ceux qui m'écoutent ou me lisent à travers le pouvoir de la foi, cette chaîne que tu m'as donnée pour être une lumière dans l'obscurité, un refuge pour les âmes fatiguées. Ensemble, nous venons à toi, Seigneur, avec nos problèmes, nos luttes, nos fardeaux, et nous les déposons à tes pieds, car tu es notre rocher, notre forteresse, notre salut. Père céleste, avant de te parler de ceux qui nous pèsent, je veux te rendre grâce pour ce mois de mars 2025. Merci pour les jours où le soleil a brillé dans nos vies, pour les moments où nous avons ri, où nous avons aimé, où nous avons vu ta main à l'œuvre. Merci pour les petites victoires, un repas partagé en famille, une facture payée juste à temps, une parole gentille qui nous a relevés. Merci aussi pour les nuits difficiles, car même dans l'ombre, tu étais là. Mars a été un mois de haut et de bas, un mois où nous avons appris à te chercher davantage, à nous appuyer sur ta force plutôt que sur la nôtre. En ce 31 mars, je te dis merci, ô Dieu, pour ta fidélité qui ne s'est jamais démentie, pour ton amour qui nous a portés, pour ta grâce qui nous a renouvelés chaque matin, comme tu l'as promis dans Lamentation 3. Mais Seigneur, ce lundi n'est pas seulement une fin, c'est aussi un commencement, un nouveau départ que tu nous offres. Ô Dieu de miséricorde, sanctifie ce 31 mars 2025, fais-en un jour où nous te rencontrons dans nos luttes, où nous trouvons la paix au milieu de la tempête. Ce matin, je prie avec tous ceux qui m'écoutent sur le pouvoir de la foi, et ensemble, nous voulons te soumettre les problèmes qui nous accablent.
Nous savons que tu es plus grand que nos soucis, que ta puissance dépasse nos limites, que ton amour triomphe de nos peurs. Alors écoute-nous, ô Père, tandis que nous élevons nos voix vers toi en ce lundi béni. Commençons par les problèmes financiers, Seigneur, car ils sont si nombreux à peser sur les cœurs en ce 31 mars. Je prie avec ceux qui se réveillent ce matin avec des factures en retard, des dettes qui s'accumulent, un compte bancaire vide qui leur donne des sueurs froides. Ô Dieu qui pourvoit, toi qui as nourri les 5000 avec 5 pains et 2 poissons, je te confie ces fardeaux. Je te soumets mes propres inquiétudes d'argent, peut-être une réparation inattendue, un loyer qui monte, une dépense imprévue qui me vole ma paix. Avec mes frères et sœurs de le pouvoir de la foi, je te supplie d'ouvrir les fenêtres des cieux comme tu l'as promis dans Malachie 3. Fais tomber ta provision sur nous, Seigneur. Pour celle qui ne sait pas comment nourrir ses enfants cette semaine, pour celui qui craint de perdre son logement, pour tous ceux qui tremblent devant les chiffres, je te prie, donne-leur de quoi vivre, ouvre des portes d'emploi, inspire des solutions là où il n'y en a pas. Que ce lundi soit un jour où nous voyons ta main agir dans nos finances. Ô Seigneur, je prie aussi pour les problèmes émotionnels qui écrasent tant d'âmes ce matin. Je suis avec ceux qui se lèvent en ce 31 mars avec le cœur lourd, les larmes aux yeux, l'esprit embrouillé par l'anxiété ou la tristesse. Peut-être est-ce une perte récente, un être cher parti trop tôt, une amitié brisée, un rêve qui s'est effondré. Peut-être est-ce une solitude qui ronge, un sentiment d'abandon qui murmure qu'ils ne valent rien. Père, je te soumets mes propres blessures émotionnelles, ces jours où je doute de moi, où je me sens dépassé, où la joie semble hors de portée. Avec tous ceux qui m'écoutent sur le pouvoir de la foi, je crie vers toi, ô Consolateur. Tu as dit dans Psaume 34, « L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, il sauve ceux qui ont l'esprit abattu. » Viens près de nous ce lundi, enveloppe-nous de ta paix qui surpasse toute intelligence, selon Philippiens 4, verset 7. Pour celles qui pleurent en silence, pour celui qui cache sa douleur derrière un sourire, je te prie, restaure leur joie, sèche leurs larmes, fais-leur sentir ton amour qui ne les abandonne jamais. Et Seigneur, comment ne pas te parler des problèmes familiaux qui divisent tant de foyers en ce 31 mars? Je prie avec ceux qui affrontent des conflits sous leur toit, des disputes avec un conjoint, des enfants qui s'éloignent, des parents qui ne comprennent pas. Ô Dieu de réconciliation, je te confie ma famille avec ses imperfections, ses tensions, ses silences pesants. Je te soumets ces moments où les mots blessent plus qu'ils ne guérissent, où l'amour semble enfoui sous la colère ou le ressentiment. Avec mes frères et sœurs de le pouvoir de la foi, je te supplie de ramener l'harmonie là où elle a disparu. Pour cette mère qui pleure pour son fils perdu dans des chemins sombres, pour ce père qui ne sait plus parler à sa fille, pour ce couple au bord de la rupture, je te prie, interviens Seigneur. Toi qui as réuni Joseph et ses frères dans Genèse, réunis nos familles dans ton amour. Que ce lundi soit un jour de pardon, de dialogue renoué, de paix retrouvée sous nos toits. Père, je veux aussi te soumettre les problèmes professionnels qui accablent tant de gens ce matin. Je prie avec ceux qui doutent ce lundi, un patron exigeant, un collègue toxique, un travail qui épuise sans récompense. Peut-être certains craignent de perdre leur emploi ou cherchent désespérément une opportunité sans la trouver. Ô Dieu qui travaille pour notre bien, je te confie mon propre labeur, les deadlines qui me stressent, les responsabilités qui me dépassent, l'incertitude qui me hante. Avec tous ceux qui m'écoutent sur le pouvoir de la foi, je te demande de bénir nos mains au travail. Toi qui as guidé David de berger à roi, guide-nous dans nos carrières. Pour celui qui inhale ce lundi, ouvre des portes là où elles semblent fermées, donne la force là où elle manque, inspire la créativité là où elle dort. Que ce 31 mars soit un jour où nos lieux de travail deviennent des terrains de ta grâce. Ô Seigneur,
Je prie également pour les problèmes de santé qui affligent tant de corps en ce 31 mars. Je suis avec ceux qui se lèvent ce matin avec la douleur, la maladie, la faiblesse. Peut-être une vieille blessure qui revient, une maladie chronique qui use, une fatigue qui ne part pas. Père, je te soumets ma propre santé, ces maux que je porte, ces jours où mon énergie s'effrite. Avec mes frères et sœurs de le pouvoir de la foi, je te crie, guéris-nous, ô Dieu. Tu es Jéhovah Rapha, le Seigneur qui guérit. Toi qui as relevé la fille de Jaïrus, touche-nous de ta main puissante. Pour cette femme qui lutte contre le cancer, pour cet homme qui attend un diagnostic, pour tous ceux qui souffrent en silence, je te prie, apporte la guérison, ou du moins la force de porter cette croix. Que ce lundi soit un jour où nous ressentons ta vitalité dans nos corps. Et Seigneur, je ne peux pas prier sans te parler des problèmes spirituels qui assaillent tant d'âmes ce matin. Je prie avec ceux qui doutent de toi, qui se sentent loin de ta présence, qui luttent avec le péché ou la culpabilité. Ô Dieu de grâce, je te confie mes propres combats intérieurs. Ces moments où ma foi vacille, où la tentation me cerne, où je me sens indigne de ton amour. Avec tous ceux qui m'écoutent sur le pouvoir de la foi, je te supplie de renouveler notre esprit. Toi qui as dit dans Ésaïe 40, « Ceux qui se confient en l'Éternel renouvellent leur force, raniment notre foi ce lundi. » Pour celui qui a cessé de prier, pour celle qui se sent perdue dans le désert, je te prie, rallume la flamme, révèle-toi dans leur cœur, fais-leur savoir qu'ils sont aimés, pardonnés, choisis. Que ce 31 mars soit un jour de réveil spirituel. Père, je veux aussi te soumettre les problèmes du monde qui nous entoure en ce 31 mars 2025. Je prie avec ceux qui portent le poids des guerres, des injustices, des désastres. Ô Prince de la paix, nous voyons tant de chaos, des familles déchirées par la violence, des enfants affamés, des terres ravagées. Je te confie ces cris que j'entends dans mon cœur, ces images qui me hantent. Avec mes frères et sœurs de le pouvoir de la foi, je te supplie d'apporter ton shalom là où il manque. Pour les réfugiés sans abri, pour les opprimés sans voix, pour les nations en conflit, je te prie, sois leur secours. Que ce lundi soit un jour où ton royaume grandit, où ta justice coule comme un torrent, selon Amos 5. Ô Seigneur, en ce matin béni, je veux méditer sur ta parole, car elle est notre ancre dans ces tempêtes. Dans Matthieu 11, tu dis, « Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. » Ô Jésus, nous venons à toi ce 31 mars, fatigués par nos problèmes, chargés par nos croix, et nous te les soumettons. Avec tous ceux qui prient sur le pouvoir de la foi, je proclame ton repos sur nous. Dans Psaume 55, tu invites « Remets ton sort à l'Éternel et il te soutiendra. » Oui, Seigneur, nous remettons nos finances, nos émotions, nos familles, nos emplois, notre santé, notre foi, notre monde, tout à toi. Et dans Philippiens 4, tu promets « Je puis tout par celui qui me fortifie. » Ô Dieu, fortifie-nous ce lundi, fais-nous marcher dans ta puissance. Père, permets-moi de te louer pour le pouvoir de la foi, ce ministère que tu m'as donné. Ce matin, je prie avec cette communauté grandissante et je te confie chaque auditeur. Bénis cette chaîne YouTube, fais-en un phare d'espoir, un lieu où les problèmes rencontrent tes promesses. À vous qui m'écoutez, je lance cet appel du cœur. Rejoignez-moi sur le pouvoir de la foi. Abonnez-vous, partagez cette prière, témoignez de ce que Dieu fait dans vos luttes. Ensemble, nous verrons des miracles, nous porterons nos fardeaux, nous glorifierons ton nom. Seigneur, multiplie cette œuvre pour ta gloire, touche des milliers de vies par ces mots. Ô Seigneur, Dieu de compassion, toi qui écoutes les prières des humbles,
toi qui te penches sur les cœurs brisés pour les relever, je continue cette prière en ce lundi 31 mars 2025, porté par ton esprit et uni à mes précieux abonnés de Le Pouvoir de la Foi. Ce matin, je veux te parler d'eux, ô Père, ces âmes courageuses qui se tournent vers cette chaîne pour trouver ta lumière dans leurs ténèbres, pour entendre ta voix dans leur silence, pour sentir ta main dans leur tempête. Ils sont ma famille spirituelle, et ensemble, nous venons à toi avec leurs problèmes, leurs luttes, leurs cris, car tu es le Dieu qui répond, le Dieu qui voit, le Dieu qui agit. Écoute-nous, Seigneur, tandis que je prie pour chaque abonné, chaque cœur qui fait partie de cette communauté bénie. Ô Dieu, je commence par prier pour ceux parmi mes abonnés qui luttent avec la peur de l'avenir en ce 31 mars. Je sais qu'il y a des âmes connectées à Le Pouvoir de la Foi qui se réveillent ce matin avec des questions qui tournent en boucle dans leur esprit. Que va-t-il se passer demain? Comment vais-je surmonter ce qui vient? Peut-être une situation incertaine les ronge, un avenir professionnel flou, une transition de vie qui les terrifie, une nouvelle inattendue qui bouleverse leurs plans. Seigneur, je te soumets leurs angoisses, ces nœuds dans leur estomac, ces nuits blanches où le sommeil fuit. Toi qui as dit dans Jérémie 29, « Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, des projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. » Je te prie de révéler cet avenir à mes abonnés. Pour cette jeune femme qui craint de ne jamais trouver sa voie, pour cet homme qui redoute un échec imminent, pour tous ceux qui tremblent devant l'inconnu, je te supplie. Donne-leur une vision de ton plan, une assurance que tu tiens leur lendemain. Que ce lundi soit un jour où la peur cède la place à la confiance en toi. Père, je prie aussi pour les abonnés de Le Pouvoir de la Foi qui portent le poids de la trahison ou du rejet. Ô Seigneur, combien il est douloureux de sentir un couteau dans le dos, de voir une amitié se briser, une relation se déchirer, un amour s'éteindre. Je sais qu'en ce 31 mars, certains d'entre eux pleurent des paroles cruelles qu'on leur a dites, des promesses rompues qui les ont laissés vides, des portes claquées par ceux qu'ils aimaient. Je te confie leur cœur meurtri, ô Dieu de consolation. Toi qui as été rejeté par les hommes, toi qui comprends la douleur de l'abandon, viens près d'eux. Pour cet abonné qui a été trahi par un proche, pour cet abonné qui se sent mis de côté par sa communauté, pour tous ceux qui se demandent s'ils valent la peine d'être aimés, je te prie, enveloppe-les de ton amour qui ne trahit jamais. Que ce lundi soit un jour où ils entendent ta voix leur dire « Tu es à moi, et je ne t'abandonnerai jamais », comme tu l'as promis dans Ésaïe 43. Et à vous, mes chers abonnés, je vous invite. Restez avec nous sur Le Pouvoir de la Foi. Partagez vos blessures dans les commentaires, priez avec nous, car ici, vous trouverez une famille qui vous porte. Ô Seigneur, je veux te soumettre les problèmes de solitude qui affligent tant d'abonnés en ce 31 mars. Ô Dieu, tu vois ceux qui se sentent seuls même au milieu d'une foule, ceux qui regardent leur téléphone en espérant un message qui ne vient pas, ceux qui passent leur soirée dans un silence assourdissant. Je sais que parmi les membres de Le Pouvoir de la Foi, il y a des cœurs isolés, peut-être une veuve qui pleure son compagnon, un jeune qui se sent incompris, une âme qui vit loin de sa famille. Père, je te confie leur solitude, cette ombre qui les suit, ce vide qui les hante. Toi qui as promis dans Psaume 68 de donner une famille à ceux qui sont seuls, je te supplie de les entourer de ton amour et de ta présence. Pour cet abonné qui n'a personne avec qui partager ce lundi, pour cet abonné qui se sent oublié par le monde, je te prie, sois leur ami fidèle, fais-leur rencontrer des âmes qui les comprendront, remplis leur cœur de ta compagnie divine. Que ce jour soit un tournant où ils réalisent qu'ils ne sont jamais seuls avec toi et avec nous sur Le Pouvoir de la Foi. À vous tous, rejoignez cette chaîne, abonnez-vous, connectez-vous à cette communauté où la solitude trouve un écho de solidarité. Père Céleste, je prie aussi pour les abonnés de Le Pouvoir de la Foi qui luttent avec des addictions en ce 31 mars.
Ô Seigneur, tu vois ceux qui sont enchaînés, peut-être à l'alcool qui promet l'oubli, à la drogue qui vole leur liberté, à des habitudes qui les emprisonnent jour après jour. Je sais que certains d'entre eux se lèvent ce matin avec la honte dans l'âme, la culpabilité dans le cœur, le désir de s'en sortir, mais la peur de retomber. Ô Dieu de délivrance, je te confie leurs chaînes, ces liens qu'ils veulent briser. Toi qui as libéré les captifs dans Ésaïe 61, viens avec ta puissance dans leur vie. Pour cet abonné qui lutte pour poser la bouteille, pour cet abonné qui combat une dépendance secrète, pour tous ceux qui crient en silence pour la liberté, je te prie, casse leurs chaînes, donne-leur la force de dire non, entoure-les de ton esprit qui renouvelle. Que ce lundi soit un jour de victoire, un pas vers la liberté en toi. Et à vous, mes amis, partagez vos combats avec nous sur le pouvoir de la foi. Laissez un commentaire, priez avec cette communauté, car ensemble, nous verrons des miracles. Ô Seigneur, je te soumets aussi les problèmes de deuil qui accablent certains abonnés en ce 31 mars. Ô Dieu de toute consolation, tu vois ceux qui pleurent une perte, un parent parti trop tôt, un enfant arraché à la vie, un ami qui manque à chaque instant. Je sais que, parmi les membres de Le Pouvoir de la Foi, il y a des cœurs en morceaux, des âmes qui se demandent comment continuer quand un être cher n'est plus là. Père, je te confie leurs larmes, ces vagues de chagrin qui les submergent, ces souvenirs qui blessent autant qu'ils réconfortent. Toi qui as pleuré à la tombe de Lazare, toi qui comprends leur douleur, viens près d'eux. Pour cet abonné qui regarde une photo en pleurant, pour cet abonné qui ne peut pas dire au revoir, je te prie, sois leur refuge, donne-leur une paix qui transcende la perte, fais-leur sentir que leurs bien-aimés sont dans tes bras. Que ce lundi soit un jour où le deuil devient une douce mémoire sous ta lumière. À vous tous, restez connectés à Le Pouvoir de la Foi, abonnez-vous, partagez cette prière, car ici, nous portons vos peines ensemble. Père, je prie aussi pour les abonnés de Le Pouvoir de la Foi qui affrontent des injustices en ce 31 mars. Ô Seigneur, tu vois ceux qui souffrent d'un traitement injuste, peut-être un licenciement sans raison, une accusation fausse qui les détruit, une oppression qui les écrase. Je sais que certains d'entre eux se lèvent ce matin avec un sentiment d'impuissance, un cri intérieur qui demande « Pourquoi moi ?» Ô Dieu de justice, je te confie leur bataille, ces combats qu'ils ne peuvent pas gagner seuls. Que ce soit dans le monde physique ou spirituel, à cause de mon Dieu, je serai obéi au nom de Jésus. Je vais expérimenter la manifestation de ta main puissante. En ce mois de mars, je vais expérimenter la puissante et triomphante main de Dieu comme jamais auparavant au nom de Jésus. À cause de Dieu, ce mois, personne ne va me résister. Aucun sorcier, aucun magicien, aucun occultiste ne me résistera. Ce mois, au nom de Jésus, même dans mon corps, aucune maladie ne va survivre ce mois au nom de Jésus. La stérilité se transforme en fécondité dans tous les aspects de ma vie à cause de ta main puissante au nom de Jésus. Ta faveur sera mon partage de tous côtés. Partout où mon nom sera mentionné durant tous les jours de ce mois, ce sera pour ma faveur au nom de Jésus. Je vais jouir de la faveur même là où je pensais le moins. Je vais vivre la faveur de Dieu dans tous les aspects de ma vie. Partout où j'ai introduit mes documents pour n'importe quelle demande, cela me sera accordé ce mois au nom de Jésus. Merci Père Céleste pour ta fidélité et ta bonté au nom de Jésus. Que ton saint nom soit béni au nom puissant de Jésus. Ce mois de mars, avec toi mon Dieu, je ferai des exploits au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus, j'ai ainsi prié et déclaré « Amen, Amen, Amen ». Si tu crois en cette prière, dis « Amen » et fais une large diffusion afin de transmettre l'esprit de foi à plusieurs personnes. Que Dieu te bénisse. Je confesse que je suis créé à l'image de Dieu et que toute parole qui sort de ma bouche a le pouvoir de créer, d'appeler à l'existence, de guérir, de délivrer les opprimés, de rendre libres les captifs.
Oui, en ce mois de mars, je vais abattre, à comme abattre, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser les forteresses. Nous renversons les raisonnements et toute hauteur qui s'élève contre la connaissance de Dieu et nous amenons toute pensée captive à l'obéissance de Christ. Puis, l'Éternel a tendu sa main et a touché ma bouche, avant d'ajouter « J'ai mis mes paroles dans ta bouche. Vois, aujourd'hui, je te confie une responsabilité envers les nations et les royaumes, celle d'arracher, de démolir, de faire disparaître et de détruire, de construire et de planter. Ce mois sera pour moi le temps d'abattre toute forteresse qui a pris place dans mon esprit jusqu'à ce jour. Je détruis, par l'autorité de Christ, toute mauvaise pensée qui s'élève contre la pleine vérité et l'authenticité de la parole de Dieu, contre sa toute-puissance et sa pleine efficacité dans ma vie, contre sa guidance et son inspiration dans ma vie, contre la puissance et l'autorité que détient la parole de Dieu toute-puissante sur ma vie. J'abats toute forteresse de religiosité, mensonge, matérialisme, suffisance, orgueil, égocentrisme, rébellion, insoumission face à la parole de Dieu. Oui, j'arrache toute pensée négative, toute pensée d'infériorité, toute pensée de domination, toute pensée d'insulte, de calomnie, de médisance ou de critique. Je détruis, par l'autorité de Christ, tout obstacle qui m'empêche de rentrer pleinement dans les plans que Dieu a prévus pour moi. Oui, je détruis toute arme forgée contre moi, contre mon couple, mes enfants, ma famille. Je détruis tout plan, tout projet, tout piège, toute embûche dans laquelle l'ennemi a projeté de me faire tomber et de me détruire. Je les détruis au nom puissant de Jésus-Christ. Moi et ma famille, nous servirons l'Éternel. Je condamne toute langue qui s'élève en justice contre moi, tout faux témoignage, tout mensonge, toute fausse rumeur qui a été lancée contre moi, mon couple, ma famille, mon ministère. Et je le renvoie à l'expéditeur, qu'il tombe lui-même dans ses propres pièges et qu'il en subisse pleinement les conséquences pour avoir porté de fausses accusations contre le peuple de Dieu. Oui, ce mois de mars sera le mois où je vais rebâtir, comme rebâtir. Maintenant que nous avons abattu, arraché, démoli et détruit tout ce qui venait nous empêcher d'avancer avec Dieu, nous pouvons désormais commencer à construire et à planter de bonnes choses dans notre cœur. Nous allons maintenant annoncer des bonnes paroles sur notre vie. Mes bien-aimés, réjouissez-vous, car votre esclavage est terminé. Tu seras la tête et non plus la queue, en haut et non en bas, devant et non derrière, car ainsi ton Dieu a parlé et la victoire a été accordée. Sèche tes larmes, car la victoire appartient à son peuple. Car l'ennemi a été dépouillé, tout ce qui a été enlevé te sera restitué et multiplié. Amen. L'ennemi est vaincu, Satan a perdu. Maintenant, je t'annonce qu'il y aura désormais des temps de restauration qui vont germer. Oui, des cœurs brisés qui vont être guéris, des maladies incurables qui seront anéanties par la puissance du sang de Jésus, des pécheurs qui seront sauvés, des opprimés qui seront délivrés, les captifs qui seront libérés. Oui, les chaînes seront désormais enlevées. Les portes de fer s'ouvriront désormais à double battant devant toi. Les verrous qui te retenaient tombent. Le trésor sera désormais brisé. Je te rends libre, je te rends libre, libre, libre devant la face de tes ennemis. Tu es libéré au nom puissant de Jésus-Christ. Mon frère, ma sœur, lève-toi. Lève donc les bras et rends-lui grâce, car il a mis un terme aux jougs que l'ennemi faisait peser sur toi. Plus de cris de joie face à tes ennemis. Mange à la table que Dieu a dressée devant eux, car ton Dieu a fait éclater sa justice et a confondu tes ennemis. Oui, oui, pousse un cri de joie. Ceux qui cherchaient à te détruire, ceux qui en voulaient à ta vie, voici, c'en est fini pour eux. L'heure est arrivée de rendre des comptes à Dieu pour leurs actes. Dieu fait justice à ses enfants. Il ne laisse pas impunis ceux qui leur font du mal. Toi, reste calme.
Les regards de tes yeux verront la victoire que Dieu a accordée. Désormais, la paix, la joie et le bonheur accompagneront tous les jours de ta vie. Une nouvelle saison se lève sur toi. Tu pourras désormais oublier tous les événements passés. Réjouis-toi, fille de Sion, car ton Dieu est avec toi comme un héros qui sauve. La couronne a été attribuée, et désormais elle ornera ta tête. Tu seras la fierté de ton Dieu, un joyau étincelant dans la main de ton roi. Oui, proclame sur ta vie, je suis celui que Dieu dit que je suis. Je peux avoir ce que Dieu dit que je peux avoir. Je peux faire ce que Dieu dit que je peux faire. Je suis plus courageux que je ne le crois. Je suis plus fort que je ne le parais. Je suis plus sage que je ne le pense. Oui, celui qui est en moi est plus grand que celui qui est dans le monde. C'est pourquoi je me soumets à l'autorité divine de Christ dans ma vie. Et maintenant, je suis libre en Christ. Je suis libre en Christ. Désormais, j'adopterai la bonne attitude dans l'attente de l'accomplissement des plans de Dieu pour ma vie, sachant qu'il n'est jamais en retard ni à la vengeance, mais que son temps est parfait. Il est parfait. Désormais, je verrai la gloire de Dieu dans ma vie, car mes yeux se sont ouverts, et le voile que l'ennemi avait déposé sur mes yeux pour me cacher la vérité vient de tomber. La vérité m'a été pleinement révélée aujourd'hui, maintenant, en cet instant. Alléluia. Est-ce comme Saint-Esprit, comme Saint d'Esprit. Maintenant que toutes choses ont été renouvelées en nous et que nous avons abattu et recommencé à rebâtir dans la vie avec toi, Seigneur, envoie-nous celui qui nous a été promis, le divin consolateur, afin que nous puissions toujours être fortifiés dans toutes nos faiblesses. Oui, rappelle-nous de la puissance qui viendra de l'Esprit de vérité, afin que nous soyons de véritables témoins pour la gloire de ton nom, que nous ayons toujours à nos reins la ceinture de la vérité, et que nous demeurions fidèlement attachés à cette vérité, afin que nous soyons réellement libres. Envoie-nous, Seigneur, celui qui nous convainc de péché, de justice et de jugement, a le pouvoir de rendre libres nos âmes, rend témoignage à notre esprit de qui est véritablement notre Jésus. Remplis-nous de celui qui nous conduit et nous enseigne dans toute la vérité, afin que nous ne nous égarions pas et que nous ne nous laissions pas emporter par tout vent de doctrine. Car de nos pas, de tout chemin détourné, de toute pensée mensongère et de tout plan purement humain, ordonne-lui de demeurer éternellement avec nous, comme tu l'as promis dans ta parole. Seigneur, apprends-nous à ne jamais te contrister par notre comportement, à ne pas t'affliger par notre incrédulité ou t'offenser par nos jugements hâtifs afin de ne pas blasphémer contre toi. Enseigne-nous à rechercher tous les dons de l'Esprit que tu as mis à notre disposition dans ton Église pour le perfectionnement des saints, l'édification du corps de Christ. Seigneur, ce que je te demande, c'est de nous baptiser, de nous remplir et de nous faire déborder de ton Saint-Esprit, pour la gloire de ton nom, pour la gloire de ton Seigneur, pour la gloire de tous. Nous te rendons la gloire, la louange et l'honneur pour qui tu es dans nos vies. Agiez, selon la parole que tu as prononcée aujourd'hui sur nos vies, au nom de Jésus. Je reconnais que le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Je déclare, je confesse que la bénédiction est mon partage, car j'obéis à la voix de mon Dieu, que la paix et la faveur divine habitent désormais dans mon foyer, que la santé physique établisse sa demeure dans mon corps et que toute maladie ou infirmité n'ait plus aucune place. Je suis le temple du Saint-Esprit et ma vie appartient à Dieu. Il est assis sur le trône de mon cœur et règne en maître dans ma vie. Que ton Esprit Saint soit notre guide et notre conseiller, nous montrant le chemin que tu as préparé pour nous. Nous te prions pour nos relations, Seigneur. Accorde-nous la grâce de cultiver des liens solides et aimants avec nos familles, nos amis et nos collègues. Aide-nous à être des sources d'encouragement, de soutien et de réconciliation. Que nos paroles et nos actions soient empreintes de ton amour et de ta grâce. Nous te bénissons pour chaque nouveau jour que tu nous offres. Que ton nom soit loué et glorifié. Seigneur,
nous te demandons de bénir ce mois qui commence, que ta paix et ta protection habitent dans nos cœurs et dans nos maisons. Bénis, ô Dieu, les projets et les entreprises de tes enfants. Répands ta grâce sur leur travail, leurs études, leur santé. Nous reconnaissons qu'il y a des forces spirituelles qui se dressent contre nous, cherchant à semer la division, la confusion et la destruction. Mais nous croyons en la puissance de ton nom et en ta victoire sur tout mal. Au nom de Jésus, nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs en toi. Nous rejetons toute arme forgée contre nous et nous annulons toute malédiction ou sorcellerie dirigée contre nous. Nous proclamons ta parole qui dit que personne ne peut nous séparer de ton amour. Nous nous revêtons de l'armure spirituelle que tu nous as donnée afin de résister à toutes les attaques de l'ennemi. Seigneur, nous te demandons de nous protéger de tout ennemi visible et invisible. Que ton ange de protection veille sur nous, nous entourant de ton bouclier divin. Que ton Esprit Saint soit notre guide et notre conseiller, nous avertissant des pièges et des embûches de l'ennemi. Donne-nous la sagesse pour prendre les bonnes décisions et la force pour résister à toute tentation. Nous te prions également de nous aider à aimer nos ennemis et à prier pour ceux qui nous persécutent. Que ton amour brille à travers nous, renversant les ténèbres et transformant les cœurs endurcis. Que nous soyons des témoins vivants de ta grâce et de ta miséricorde, montrant à tous que tu es le Dieu qui sauve et qui transforme les vies. En ce mois de mars, nous te confions nos craintes, nos préoccupations et nos faiblesses. Nous reconnaissons que notre force vient de toi et que tu es notre refuge sûr. Aide-nous à nous appuyer sur toi, à prier sans cesse et à rester fermes dans notre foi. Nous te remercions, Seigneur, pour ta protection constante et ton amour inconditionnel. Nous mettons notre confiance en toi et en ta puissance qui est plus grande que tout ennemi. Que ce mois de mars soit rempli de ta paix, de ta joie et de ta victoire dans nos vies. Bénis notre communauté, notre petite patrie. Donne la prospérité à notre pays. Bénis, Seigneur, chaque famille et chaque foyer. Que règnent en eux l'entraide, la joie et l'amour fraternel. Saint-Esprit, revêt de ta force ceux qui sont dans l'épreuve ou la souffrance. Console les affligés et réconforte les affligés. Bénis, Dieu 3 fois saint, ce temps qui nous est donné. Fais que nous le vivions dans ta lumière et ta vérité. Père céleste, nous te confions nos projets, nos aspirations et nos rêves pour ce mois de mars. Nous reconnaissons que tout ce que nous entreprenons doit être fait pour ta gloire et selon ta volonté. Donne-nous la force et la persévérance pour poursuivre ce qui est juste et bon, même lorsque les obstacles se dressent sur notre chemin. Nous te prions également pour le monde qui nous entoure, Seigneur. Nous te demandons de répandre ta paix, ta guérison et ton amour sur notre planète. Interviens dans les situations de conflit, de souffrance et d'injustice et utilise-nous comme instruments de ta paix et de ta justice. En ce mois de mars, nous voulons te placer au centre de nos vies. Remplis-nous de ton Esprit Saint afin que nous puissions être des témoins vivants de ton amour et de ta vérité. Que nous grandissions dans notre relation avec toi et que nous soyons transformés à ton image. Nous te remercions, Seigneur, pour ton amour infini et ta grâce inépuisable. Nous sommes remplis d'espérance et d'anticipation pour ce mois à venir. Que ton règne vienne et que ta volonté soit faite dans nos vies et dans le monde entier. Nous te louons pour les bienfaits que tu déverses sur nous chaque jour. Tu es notre Père céleste plein d'amour. Seigneur, nous te confions ce mois qui s'ouvre devant nous. Guide chacun de nos pas. Éclaire-nous de ta lumière pour marcher sur les chemins de ta volonté. Saint-Esprit, remplis nos cœurs de ta sagesse et de ta force. Donne-nous de toujours rester unis à toi. Père, bénis notre travail et nos études. Inspire-nous de bonnes paroles et de bonnes actions. Nous te demandons de nous aider à être des témoins de ta présence dans le monde. Donne-nous la force de faire face aux défis qui se présentent à nous et la sagesse de prendre les bonnes décisions.
Nous te prions pour que ce mois soit rempli de bénédictions et de grâce pour nous et pour tous ceux que nous aimons. Donne-nous, ô Dieu Tout-Puissant, de vivre ce mois dans la paix, la joie et l'entraide mutuelle. Que nous soyons patients dans les épreuves, généreux envers ceux qui souffrent. Couvre-nous tous de ta protection. Soutiens-nous dans les moments difficiles. Fais de nous, Seigneur, des messagers de ton amour pour les autres. Accorde à nos familles et à nos proches ta grâce et ta bénédiction. Gloire à toi pour chaque nouveau défi. Nous te faisons confiance, ô notre Dieu. Je m'arrête ces instants afin de te rendre grâce et de te remercier pour tous tes bienfaits dans ma vie, dans ma famille et dans toutes mes entreprises. Du plus profond de mon cœur, je te dis merci pour le privilège d'être compté parmi les vivants. Comme il est écrit, l'homme n'est pas maître de son souffle pour le retenir. C'est toi qui maintiens ta vie en moi, et ce n'est pas pour rien. De tout cœur, je te dis merci. Pour ce premier trimestre qui s'est terminé, tendre Père céleste, je te dis merci. Tendre Père, pour ce nouveau mois, le 3e de cette année, je te dis merci. Tendre Père, comme promis, je prie que tu me remplisses de ton Esprit Saint. Cher Saint-Esprit, viens et prends l'absolu contrôle de ma vie. Mon cri du cœur. Ce mois est que tu me pousses, que je ne sois pas poussé par la peur, par les circonstances ou par n'importe quelle chose, mais que je sois poussé par ton Saint-Esprit. Nous reconnaissons que nous sommes en lutte contre les forces spirituelles de ce monde et nous te prions de nous revêtir de ton armure et de nous fortifier pour affronter tous les obstacles qui se dressent sur notre chemin. Au nom de Jésus, nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs par toi qui nous as aimés. Nous nous appuyons sur ta puissance et ton autorité pour surmonter tous les plans et les attaques de l'ennemi. Nous rejetons toutes les œuvres des ténèbres et nous nous soumettons entièrement à toi. Seigneur, nous te prions de mettre une barrière de protection autour de nous et de nos proches. Éloigne tout ennemi qui chercherait à nous nuire, à semer la division ou à nous décourager. Nous te demandons de déjouer les plans de l'ennemi et de faire échouer toutes ses tentatives de destruction. Nous nous revêtons de l'armure spirituelle que tu nous as donnée, la ceinture de la vérité, la cuirasse de la justice, les chaussures de l'évangile de paix, le bouclier de la foi, le casque du salut et l'épée de l'esprit qui est ta parole. Nous nous tenons fermes dans la prière, persévérants et vigilants. Seigneur, nous te prions de nous donner la sagesse et le discernement pour reconnaître les ruses de l'ennemi. Aide-nous à ne pas tomber dans ses pièges, mais à marcher dans la vérité et l'intégrité. Remplis-nous de ton Esprit Saint afin que nous puissions résister à toute attaque et rester fermes dans notre foi. Nous te demandons aussi de nous donner des frères et sœurs en Christ qui nous soutiennent et nous encouragent dans notre marche avec toi. Aide-nous à nous soutenir mutuellement, à prier les uns pour les autres et à nous édifier dans l'amour. Au nom de Jésus, nous déclarons que nous sommes plus que vainqueurs sur tous nos ennemis. Nous croyons en ta puissance et en ta victoire sur le mal. Nous nous confions en toi pour nous protéger et nous guider tout au long de ce mois de mars. Seigneur Jésus, tu as dit aux disciples qu'il y avait des choses que tu ne pouvais pas leur dire parce qu'ils ne pouvaient pas les supporter. Tu as rajouté que c'est lorsque le Saint-Esprit viendra qu'il leur parlera de ta part. Seigneur Jésus, je prie que par le Saint-Esprit, tu me communiques les choses que tu as à me dire, les choses concernant ma destinée. Je refuse de me conduire moi-même. Je refuse de me fier au penchant de mon cœur. Désormais, il a effacé tous mes péchés, toute mon iniquité et toute ma transgression, et je marche en nouveauté de vie sous la soumission de mon Dieu. S'il m'arrive de tomber, je me relèverai devant mon Dieu, conscient de mon péché, et je serai conscient qu'il est fidèle et juste pour me pardonner de toute mon iniquité. Je serai béni dans tous les lieux que la plante de mon pied foulera. Je serai béni dans toutes mes entreprises, et l'œuvre de mes mains portera du fruit en abondance. Je serai béni à mon départ et à mon arrivée,
et dans tous mes déplacements. Mon Dieu me donnera la victoire sur tous mes ennemis. Ils sortiront contre moi par un chemin, mais ils s'enfuiront par 7 chemins. L'Éternel ordonnera à la bénédiction d'être avec moi dans mes greniers et dans toutes mes entreprises. Il me bénira dans le pays que l'Éternel, mon Dieu, m'a donné en partage. Je serai saint, comme il l'a juré, et je marcherai dans toutes les voies de l'Éternel, mon Dieu. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi à ceux qui nous ont offensés. Et ne nous induis pas en tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartiennent le règne, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles. Amen. Gloire soit au Père, au Fils et au Saint-Esprit, comme il était au commencement, maintenant et toujours et dans les siècles des siècles. Amen. Psaume 142. Seigneur, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications, réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il me fait trébucher à terre, il me fait habiter les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est désolé. Je me rappelle les jours anciens, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme est devant toi comme une terre assoiffée. Vite, réponds-moi, Seigneur. Mon esprit s'épuise. Ne me cache pas ta face, sinon je deviendrai semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car je me tourne vers toi. Délivre-moi de mes ennemis, Seigneur. C'est auprès de toi que je me réfugie. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise sur le terrain plat. Pour l'amour de ton nom, Seigneur, fais-moi vivre selon ta justice. Fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, supprime mes ennemis. Détruis tous ceux qui me harcèlent, car je suis ton serviteur. Psaume 90. Seigneur, tu as été pour nous un refuge de génération en génération. Avant que les montagnes soient nées, avant que tu aies créé la terre et le monde, de toujours à toujours, tu es Dieu. Tu fais retourner l'homme à la poussière, tu dis, « Retournez, fils d'Adam. » Car 1000 ans sont, à tes yeux, comme le jour d'hier, une heure de la nuit qui s'en va. Tu les emportes, semblables à un songe, à leur réveil, ils sont comme l'herbe qui verdit. Elle verdit le matin, elle fleurit le soir, elle se flétrit et se dessèche. Car nous sommes consumés par ta colère, par ta fureur, nous sommes terrifiés. Tu as mis devant toi nos fautes, nos secrets à la lumière de ta face. Tous nos jours passent sous ta colère, nos années s'évanouissent comme un murmure. Les jours de notre vie s'élèvent à 70 ans, pour les plus robustes à 80 ans, et l'orgueil qu'ils en tirent n'est que peine et misère, car ils passent vite et nous nous envolons. Qui connaît la force de ta colère? Et ton courroux, selon la crainte qui t'est due? Apprends-nous à bien compter nos jours pour que notre cœur parvienne à la sagesse. Reviens, Seigneur, pourquoi tarder? Prends pitié de tes serviteurs. Rassasie-nous de ton amour au matin et nous serons dans la joie tous nos jours. Réjouis-nous autant de jours que tu nous as humbles, autant d'années que nous avons vu le malheur. Que ton œuvre se manifeste à tes serviteurs et ta splendeur à leurs fils. Que la grâce du Seigneur notre Dieu soit sur nous. Affermis pour nous l'ouvrage de nos mains. Oui, affermis l'ouvrage de nos mains. Psaume 91. Celui qui habite sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes.
Sa vérité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la destruction qui frappe en plein midi. 1000 tomberont à ton côté, et 10 000 à ta droite, mais le mal ne t'atteindra pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, l'Éternel est mon refuge, et tu as fait du Très-Haut ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte la pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, car il connaît mon nom. Il m'appellera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Psaume 92. Il est bon de louer l'Éternel, de chanter des louanges à ton nom, ô Très-Haut, d'annoncer le matin ta bonté et ta fidélité pendant les nuits, sur l'instrument à 10 cordes et sur le luth avec le chant de la harpe. Car tu me réjouis, ô Éternel, par tes œuvres, je chante avec allégresse les ouvrages de tes mains. Que tes œuvres sont grandes, ô Éternel, que tes pensées sont profondes. L'homme stupide n'en sait rien, et l'insensé n'y comprend rien. Quand les méchants germent comme l'herbe, et que fleurissent tous ceux qui font le mal, c'est pour être détruits éternellement. Mais toi, Éternel, tu es élevé à toujours. Car voici tes ennemis, ô Éternel, car voici tes ennemis périssent, et tous les méchants sont dispersés. Tu as donné à mes cornes la force du buffle, je suis arrosé d'une huile fraîche. Mes yeux se sont réjouis quand j'ai vu la défaite de mes ennemis, quand j'ai entendu la nouvelle des méchants qui s'élèvent contre moi. Le juste croît comme le palmier, il grandit comme le cèdre du Liban. Plantés dans la maison de l'Éternel, ils prospèrent dans les parvis de notre Dieu. Ils portent encore des fruits dans la vieillesse. Ils sont pleins de sève et verdoyants, pour annoncer que l'Éternel est juste. Il est mon rocher, et il n'y a point d'iniquité en lui. Psaume 126, Cantique des degrés. Quand l'Éternel ramena les captifs de Sion, nous étions comme ceux qui font un rêve. Alors notre bouche était remplie de cris de joie, et notre langue de chants d'allégresse. Alors on disait parmi les nations, l'Éternel a fait pour eux de grandes choses. L'Éternel a fait pour nous de grandes choses. Nous sommes dans la joie. Éternel, ramène nos captifs comme des ruisseaux dans le midi. Ceux qui sèment avec larmes moissonneront avec chants d'allégresse. Celui qui marche en pleurant, quand il porte la semence, revient avec allégresse, quand il porte ses gerbes. Psaume 127. Si l'Éternel ne bâtit la maison, ceux qui la bâtissent travaillent en vain. Si l'Éternel ne garde la ville, celui qui la garde veille en vain. En vain vous levez-vous matin, vous couchez-vous tard, et mangez-vous le pain de douleur. Il en donne autant à ses bien-aimés pendant leur sommeil. Voici, des fils sont un héritage de l'Éternel, le fruit des entrailles est une récompense. Comme les flèches dans la main d'un guerrier, ainsi sont les fils de la jeunesse. Heureux l'homme qui en a rempli son carquois. Il ne sera pas confus quand il parlera avec ses ennemis dans la porte. Psaume 139. Éternel, tu me sondes et tu me connais. Tu sais quand je m'assieds et quand je me lève, tu discernes de loin ma pensée. Tu sais quand je marche et quand je me couche, et toutes mes voies te sont familières. Avant qu'un mot ne soit sur ma langue, voici, Éternel, tu le sais entièrement. Tu m'entoures par derrière et par devant, et tu mets ta main sur moi. Une telle connaissance est trop merveilleuse pour moi, elle est trop élevée, je ne puis y atteindre. Où irai-je loin de ton esprit, et où fuirai-je loin de ta face? Si je monte aux cieux, tu y es. Si je me couche au séjour des morts, te voilà. Si je prends les ailes de l'aurore, si je vais habiter à l'extrémité de la mer, là aussi ta main me conduira et ta droite me saisira. Si je dis, au moins les ténèbres me couvriront
et la nuit deviendra lumière autour de moi. Les ténèbres ne sont point obscures pour toi, et la nuit brille comme le jour. Les ténèbres sont comme la lumière. C'est toi qui as formé mes reins, qui m'as tissé dans le sein de ma mère. Je te loue de ce que je suis une créature si merveilleuse. Tes œuvres sont admirables, et mon âme le reconnaît bien. Mes os ne te étaient point cachés, lorsque j'étais formé dans le secret et tissé dans les profondeurs de la terre. Tes yeux me voyaient quand j'étais sans forme, et tous les jours qui m'étaient destinés étaient inscrits dans ton livre avant qu'aucun d'eux n'existât. Que tes pensées, ô Dieu, me semblent précieuses, leur nombre est si grand. Si je les compte, elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je suis toujours avec toi. Éternel, examine-moi et connais mon cœur. Éprouve-moi et connais mes pensées. Regarde si je suis sur une mauvaise voie et conduis-moi sur la voie de l'éternité. Psaume 140. Éternel, je t'invoque, viens rapidement à moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actes de méchanceté avec les hommes qui font le mal, et que je ne mange pas de leurs mets délicieux. Que le juste me frappe, c'est une faveur. Qu'il me reprenne, c'est de l'huile sur ma tête. Ma tête ne se détournera pas, mais ma prière sera toujours contre leur méchanceté. Quand leurs juges seront précipités le long des rochers, on écoutera mes paroles, car elles sont agréables. Comme quand on laboure et qu'on fend la terre, ainsi nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel Seigneur. Je cherche refuge auprès de toi. Ne me livre pas au pouvoir du méchant, garde-moi. Qu'ils tombent dans leur propre filet, tandis que moi, je passe en toute sécurité. J'espère en l'Éternel, mon âme espère, et j'attends sa promesse. Mon âme compte sur le Seigneur, plus que les gardes ne comptent sur le matin, plus que les gardes ne comptent sur le matin. Israël, mets ton espoir en l'Éternel, car la bonté est auprès de l'Éternel, et la libération est avec lui en abondance. Psaume 141. Éternel, je t'invoque, viens en hâte vers moi. Prête l'oreille à ma voix quand je t'invoque. Que ma prière soit devant toi comme l'encens, et l'élévation de mes mains comme l'offrande du soir. Éternel, mets une garde à ma bouche, veille sur la porte de mes lèvres. N'incline pas mon cœur vers le mal, pour commettre des actions impies avec les hommes qui font le mal, et que je ne participe pas à leur festin. Que le juste me corrige, c'est une faveur. Qu'il me frappe, c'est un baume qui ne me brisera pas la tête, car ma prière s'élève encore contre leur méchanceté. Leurs juges ont été précipités le long des rochers, et l'on a entendu que mes paroles étaient agréables. Comme quand on fend et qu'on brise la terre, nos os sont dispersés à l'entrée du séjour des morts. Mais mes yeux sont fixés sur toi, Éternel, Seigneur. Je cherche en toi mon refuge, n'enlève pas ma vie. Garde-moi des pièges qu'ils me tendent, et des embûches des ouvriers d'iniquité. Que les méchants tombent dans leur propre filet, tandis que je passe en toute sécurité. Psaume 143. Éternel, écoute ma prière, prête l'oreille à mes supplications. Réponds-moi dans ta fidélité, dans ta justice. N'entre pas en jugement avec ton serviteur, car aucun être vivant n'est juste devant toi. L'ennemi poursuit mon âme, il foule à terre ma vie, il me fait habiter dans les ténèbres, comme ceux qui sont morts depuis longtemps. Mon esprit est abattu au-dedans de moi, mon cœur est troublé au fond de moi. Je me souviens des jours d'autrefois, je médite sur toutes tes œuvres, je réfléchis sur l'œuvre de tes mains. J'étends mes mains vers toi, mon âme a soif de toi, comme une terre desséchée. Hâte-toi de me répondre, ô Éternel, car mon esprit est épuisé. Ne me cache pas ta face, de peur que je ne devienne semblable à ceux qui descendent dans la fosse. Fais-moi dès le matin entendre ta bonté, car je me confie en toi. Fais-moi connaître le chemin où je dois marcher, car j'élève mon âme à toi.
Délivre-moi de mes ennemis, ô Éternel, car je me réfugie auprès de toi. Enseigne-moi à faire ta volonté, car tu es mon Dieu. Que ton bon esprit me conduise dans la terre de la droiture. À cause de ton nom, ô Éternel, rends-moi la vie. Dans ta justice, fais sortir mon âme de la détresse. Dans ta bonté, anéantis mes ennemis, fais périr tous ceux qui me persécutent, car je suis ton serviteur. Psaume 144. Béni soit l'Éternel, mon rocher, qui exerce mes mains au combat, mes doigts à la bataille, ma bienveillance et ma forteresse, ma haute retraite et mon libérateur, mon bouclier, celui en qui je me confie, qui soumet les peuples sous mes pieds. Éternel, qu'est-ce que l'homme pour que tu le connaisses, le Fils de l'homme pour que tu en prennes compte? L'homme est semblable à un souffle. 6 jours sont comme une ombre qui passe. Éternel, abaisse tes cieux et descends, touche les montagnes et qu'elles fument. Lance des éclairs et disperse mes ennemis, lance tes flèches et mets-les en déroute. Étends ta main d'en haut, délivre-moi et sauve-moi des grandes eaux, de la main des étrangers, dont la bouche profère le mensonge, et dont la droite est une droite mensongère. Je te chanterai un cantique nouveau, ô Dieu. Je te célébrerai sur le luth à 10 cordes. Je te chanterai des louanges avec la harpe, toi qui donnes la victoire au roi et qui délivre David, ton serviteur, de l'épée meurtrière. Délivre-moi et sauve-moi des mains des étrangers, dont la bouche profère le mensonge et dont la droite est une droite mensongère. Nos fils sont comme des plantes, bien développées dès leur jeunesse. Nos filles sont comme des colonnes sculptées, dignes d'orner un palais. Nos greniers sont pleins, regorgeant de toutes sortes de provisions. Nos troupeaux se multiplient par milliers, par dizaines de milliers dans nos campagnes. Nos bœufs sont féconds, ils ne sont point stériles. Nos brebis sont chargées, elles ne donnent pas de fausses couches. Il n'y a pas de brèche, pas de sortie, pas de cri dans nos rues. Heureux le peuple qui est dans une telle situation. Heureux le peuple dont l'Éternel est le Dieu. Psaume 147. Louez l'Éternel, car il est bon de célébrer notre Dieu, car il est agréable, il est beau de le louer. L'Éternel rebâtit Jérusalem, il rassemble les exilés d'Israël. Il guérit ceux qui ont le cœur brisé et pansent leurs blessures. Il compte le nombre des étoiles, il les appelle toutes par leur nom. Notre Seigneur est grand, sa puissance est immense, et sa sagesse est sans mesure. L'Éternel soutient les humbles, il abaisse les méchants jusqu'à terre. Chantez à l'Éternel avec reconnaissance, célébrez notre Dieu avec la harpe. Il couvre les cieux de nuages, il prépare la pluie pour la terre, il fait pousser l'herbe sur les montagnes, il donne leur nourriture au bétail, aux petits du corbeau quand il crie. Il ne prend pas plaisir à la force du cheval, il ne trouve pas de satisfaction dans les jambes de l'homme. L'Éternel trouve son plaisir en ceux qui le craignent, en ceux qui espèrent en sa bienveillance. Jérusalem, loue l'Éternel. Sion, chante ton Dieu, car il affermit les barres de tes portes, il bénit tes enfants au milieu de toi. Il assure la paix à tes frontières, il te rassasie du meilleur froment. Il envoie ses ordres sur la terre, sa parole court avec rapidité. Il donne la neige comme de la laine, il répand la gelée blanche comme de la cendre. Il lance sa glace par morceaux, qui peut résister devant son froid. Il envoie sa parole, et il les fait fondre. Il fait souffler son vent, et les eaux coulent. Il révèle sa parole à Jacob, ses lois et ses ordonnances à Israël. Il n'a pas agi de même pour toutes les nations. Elles ne connaissent pas ses ordonnances. Louez l'Éternel. Psaume 149. Chantez à l'Éternel un cantique nouveau. Que sa louange retentisse dans l'assemblée des fidèles. Qu'Israël se réjouisse en celui qui l'a créé. Que les fils de Sion soient dans l'allégresse à cause de leur roi. Qu'ils louent son nom avec des danses. Qu'ils le célèbrent avec le tambourin et la harpe. Car l'Éternel prend plaisir à son peuple. Il glorifie les malheureux en les sauvant. Que les fidèles triomphent dans la gloire. Qu'ils poussent des cris de joie sur leurs couches.
Que les louanges de Dieu soient dans leur bouche et l'épée à deux tranchants dans leurs mains, pour exercer la vengeance sur les nations et châtier les peuples, pour lier leurs rois avec des chaînes et leurs nobles avec des entraves de fer, pour exécuter contre eux le jugement qui est écrit. C'est une gloire pour tous ses fidèles. Louez l'Éternel. Psaume 94. Ô Éternel, Dieu des vengeances, fais briller ta splendeur. Lève-toi, juge de la terre, rends aux orgueilleux selon leurs œuvres. Jusques à quand les méchants, ô Éternel, jusques à quand les méchants triompheront-ils? Ils parlent avec arrogance, ils se glorifient, tous ceux qui commettent l'iniquité. Ils écrasent ton peuple, ô Éternel, ils oppriment ton héritage. Ils écrasent la veuve et l'étranger, ils tuent l'orphelin. Ils disent, l'Éternel ne le voit pas, le Dieu de Jacob n'y fait pas attention. Comprenez, vous qui êtes insensés parmi le peuple. Insensés, quand serez-vous sages? Celui qui a planté l'oreille n'entendrait-il pas? Celui qui a formé l'œil ne verrait-il pas? Celui qui châtie les nations ne punirait-il pas? Celui qui enseigne la connaissance à l'homme ne saurait-il pas? L'Éternel connaît les pensées de l'homme, il sait qu'elles sont vaines. Heureux l'homme que tu châties, ô Éternel, et que tu instruis par ta loi, pour le mettre à l'abri des jours mauvais, jusqu'à ce que la fosse soit creusée pour le méchant. Car l'Éternel ne repoussera pas son peuple, et il n'abandonnera pas son héritage. Mais le jugement sera rendu selon la justice, et tous les cœurs droits le suivront. Qui se lèvera pour moi contre les méchants? Qui se tiendra avec moi contre ceux qui commettent l'iniquité? Si l'Éternel ne m'avait secouru, mon âme aurait bientôt habité le séjour du silence. Quand je dis, mon pied chancelle, ta bonté, ô Éternel, me soutient. Quand les pensées se multiplient en moi, tes consolations réjouissent mon âme. La troupe des méchants se ligue contre moi, mais je ne m'écarte pas de tes ordonnances. Ils me tendent un piège dans ma détresse, mais je ne m'écarte pas de tes commandements. Tes témoignages sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. Je suis attaché à tes préceptes, car tu me fais vivre selon eux. J'ai vu les limites de toute perfection, mais ton commandement est infiniment large. Psaume 95. Venez, chantons avec allégresse à l'Éternel, poussons des cris de joie vers le rocher de notre salut. Allons au-devant de lui avec des louanges, faisons retentir des cantiques en son honneur. Car l'Éternel est un grand Dieu, il est un grand roi au-dessus de tous les dieux. Il tient dans sa main les profondeurs de la terre, et les sommets des montagnes lui appartiennent. À lui appartient la mer, c'est lui qui l'a faite. Ses mains ont formé la terre sèche. Venez, prosternons-nous et humilions-nous. Fléchissons le genou devant l'Éternel, notre Créateur. Car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit. Aujourd'hui, si vous entendez sa voix, n'endurcissez pas votre cœur comme à Mériba, comme lors de la journée de Massa, dans le désert, où vos pères m'ont tenté, m'ont mis à l'épreuve, quoiqu'ils eussent vu mes œuvres. 1. Pendant 40 ans, j'ai éprouvé cette génération, et j'ai dit, elle a le cœur égaré, elle n'a pas connu mes voies. Aussi je jurai dans ma colère, ils n'entreront pas dans mon repos. Psaume 103. Bénis l'Éternel, ô mon âme, que tout ce qui est en moi bénisse son saint nom. Bénis l'Éternel, ô mon âme, et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. C'est lui qui délivre ta vie de la fosse, qui te couronne de bonté et de compassion. C'est lui qui rassasie de bien ta vieillesse, qui te fait rajeunir comme l'aigle. L'Éternel fait justice et il fait droit à tous les opprimés. Il a fait connaître ses voies à Moïse, ses actes aux enfants d'Israël. L'Éternel est miséricordieux et compatissant, lent à la colère et riche en bonté. Il ne conteste pas sans fin, et il ne garde pas sa colère à toujours. Il ne nous traite pas selon nos péchés, il ne nous rend pas selon nos iniquités. Comme les cieux sont élevés au-dessus de la terre, sa bonté est grande pour ceux qui le craignent.
Comme l'Orient est loin de l'Occident, il éloigne de nous nos transgressions. Comme un père a compassion de ses enfants, l'Éternel a compassion de ceux qui le craignent. Car il sait de quoi nous sommes formés, il se souvient que nous sommes poussière. L'homme. Ses jours sont comme l'herbe, il fleurit comme la fleur des champs. Lorsqu'un vent passe sur elle, elle n'est plus, et le lieu qu'elle occupait ne la reconnaît plus. Mais la bonté de l'Éternel est de toujours à toujours pour ceux qui le craignent, et sa justice pour les enfants de leurs enfants, pour ceux qui gardent son alliance, qui se souviennent de ses commandements pour les faire. L'Éternel a établi son trône dans les cieux, et son règne domine sur toutes choses. Bénissez l'Éternel, vous ses anges, vous qui êtes puissants en force, et qui exécutez sa parole, en obéissant à la voix de sa parole. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses armées, vous ses serviteurs qui faites sa volonté. Bénissez l'Éternel, vous toutes ses œuvres, dans tous les lieux de sa domination. Bénis l'Éternel, ô mon âme. Psaume 109. Ô Dieu de ma louange, ne te tais point, car ils ouvrent la bouche méchamment et frauduleusement contre moi. Ils me parlent avec une langue menteuse. Ils m'entourent de paroles haineuses, et ils me combattent sans cause. Pour mon amour, ils me sont des adversaires. Mais moi je recours à la prière. Ils me rendent le mal pour le bien et de la haine pour mon amour. Établis un méchant sur lui et que l'adversaire se tienne à sa droite. Quand il sera jugé, qu'il soit déclaré coupable et que sa prière soit regardée comme un péché. Que ses jours soient peu nombreux, qu'un autre prenne sa charge, que ses enfants soient orphelins et sa femme veuve, que ses enfants errent et mendient, cherchant du pain loin de leur lieu désolé, que le créancier s'empare de tout ce qu'il possède et que des étrangers pillent son travail, qu'il n'y ait personne pour lui faire du bien et que personne n'ait pitié de ses orphelins, que sa postérité soit retranchée, que leur nom s'éteigne dans la génération suivante, que l'iniquité de ses pères soit rappelée devant l'Éternel et que le péché de sa mère ne soit pas effacé. Qu'il soit toujours devant l'Éternel et qu'il retranche leur mémoire de la terre parce qu'il ne s'est pas souvenu de faire miséricorde, mais a persécuté l'homme affligé et le pauvre, et celui qui était prêt à défaillir pour le tuer. Il a aimé la malédiction, qu'elle vienne sur lui. Il n'a pas aimé la bénédiction, qu'elle s'éloigne de lui, qu'il revête la malédiction comme un vêtement, qu'elle entre au-dedans de lui comme de l'eau, et comme de l'huile dans ses os, qu'elle lui soit comme un vêtement dont il se couvre, comme une ceinture dont il se sert toujours, telle soit la récompense de mes adversaires de la part de l'Éternel, de ceux qui parlent méchamment contre mon âme. Et toi, Éternel, Seigneur, agis envers moi à cause de ton nom. Car ta bonté est grande, délivre-moi. Car je suis affligé et pauvre, et mon cœur est blessé au-dedans de moi. Je m'en vais comme l'ombre qui décline. Je suis chassé comme la sauterelle. Mes genoux sont affaiblis par le jeûne, et ma chair a perdu sa vigueur. Je suis devenu pour eux un objet de reproche. Ils me regardent et secouent la tête. Aide-moi, Éternel, mon Dieu, sauve-moi selon ta bonté. Et ils sauront que c'est ta main, que c'est toi, Éternel, qui as fait cela. Ils maudiront, et toi, tu béniras. Quand ils se lèveront, ils seront confus, et ton serviteur se réjouira. Que mes adversaires soient revêtus de honte, et qu'ils se couvrent de leur confusion comme d'un manteau. Je louerai abondamment l'Éternel de ma bouche, et je le célébrerai au milieu de la multitude. Car il se tient à la droite du pauvre pour le délivrer de ceux qui le jugent. Psaume 118. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Qu'Israël dise, sa miséricorde dure à toujours. Que la maison d'Aaron dise, sa miséricorde dure à toujours. Que ceux qui craignent l'Éternel disent, sa miséricorde dure à toujours. Du sein de la détresse, j'ai invoqué l'Éternel. L'Éternel m'a exaucé, m'a mis au large. L'Éternel est pour moi, je ne crains rien. Que me ferait l'homme? L'Éternel est mon secours, je me réjouis à la vue de mes ennemis. Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier à l'homme,
Mieux vaut chercher un refuge en l'Éternel que de se confier aux grands. Toutes les nations m'environnaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient, m'enveloppaient. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Elles m'environnaient comme des abeilles, s'éteignant comme un feu d'épines. Au nom de l'Éternel, je les taille en pièces. Tu me poussais pour me faire tomber, mais l'Éternel m'a secouru. L'Éternel est ma force et mon cantique, et il a été mon salut. Des cris de triomphe et de délivrance s'élèvent dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. La droite de l'Éternel est élevée. La droite de l'Éternel manifeste sa puissance. Je ne mourrai pas, je vivrai, et je raconterai les œuvres de l'Éternel. L'Éternel m'a châtié, mais il ne m'a pas livré à la mort. Ouvrez-moi les portes de la justice. J'entrerai, je louerai l'Éternel. Voici la porte de l'Éternel. Les justes y entreront. Je te loue parce que tu m'as exaucé, parce que tu m'as sauvé. La pierre qu'ont rejetée ceux qui bâtissaient est devenue la principale de l'angle. C'est de l'Éternel que cela est venu. C'est un prodige à nos yeux. C'est ici la journée que l'Éternel a faite. Qu'elle soit pour nous un sujet d'allégresse et de joie. Ô Éternel, accorde le salut. Ô Éternel, donne la prospérité. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous bénissons de la maison de l'Éternel. L'Éternel est Dieu, et il nous éclaire. Attachez la victime avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Tu es mon Dieu, et je te louerai. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Psaume 121. Je lève mes yeux vers les montagnes. D'où me viendra le secours? Le secours me vient de l'Éternel, qui a fait les cieux et la terre. Il ne permettra pas que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne sommeillera pas. Voici, il ne sommeille ni ne dort, celui qui garde Israël. L'Éternel est celui qui te garde. L'Éternel est ton ombre à ta main droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. L'Éternel te gardera de tout mal, il gardera ton âme. L'Éternel gardera ton départ et ton arrivée dès maintenant et à jamais. Psaume 125. Ceux qui se confient en l'Éternel sont comme la montagne de Sion. Elle ne chancelle pas, elle est affermie pour toujours. Comme les montagnes entourent Jérusalem, ainsi l'Éternel entoure son peuple, dès maintenant et à jamais. Le sceptre de la méchanceté ne reposera pas sur le lot des justes, afin que les justes ne tendent pas la main vers l'iniquité. Fais du bien, ô Éternel, à ceux qui sont bons, et à ceux qui ont le cœur droit. Mais ceux qui se détournent avec leurs idoles, l'Éternel les relèguera avec les méchants. Que la paix soit sur nous. Psaume 150. Louez l'Éternel, louez Dieu dans son sanctuaire, louez-le dans l'étendue de sa puissance, louez-le pour ses actes puissants, louez-le selon l'immensité de sa grandeur, louez-le avec le son de la trompette, louez-le avec le luth et la harpe, louez-le avec le tambourin et les danses, louez-le avec les instruments à cordes et le chalumeau, louez-le avec les cymbales sonores, louez-le avec les cymbales retentissantes, que tout ce qui respire loue l'Éternel, louez l'Éternel. Psaume 10. Pourquoi, ô Éternel, te tiens-tu éloigné? Pourquoi te caches-tu au temps de la détresse? Le méchant, dans son arrogance, poursuit les malheureux. Ils sont pris dans les pièges qu'il a conçus. Car le méchant se glorifie de ses désirs égoïstes, il bénit l'homme avide et méprise l'Éternel. Le méchant dit en son cœur, Dieu n'existe pas, il ne voit pas, il ne s'inquiète pas de son jugement. Toutes ses voies réussissent en tout temps. Tes jugements sont éloignés de sa vue, il souffle contre tous ses adversaires. Il dit en son cœur, je ne serai jamais ébranlé, je suis à l'abri de tout malheur. Sa bouche est pleine de malédictions, de tromperies et d'oppression. Sous sa langue se trouve la méchanceté et la perversion. Il se tient en embuscade près des villages, dans des lieux cachés, il assassine l'innocent. 6 yeux épient le malheureux.
Il est aux aguets, caché comme un lion dans son repère, il est aux aguets pour saisir le malheureux. Il le saisit et l'attire dans son filet. Il se courbe, il se prosterne, et les malheureux tombent entre ses griffes. Il dit en son cœur, « Dieu a oublié, il a caché son visage, il ne le verra jamais. Lève-toi, Éternel, ô Dieu, lève ta main, n'oublie pas les malheureux. Pourquoi le méchant méprise-t-il Dieu? Pourquoi dit-il en son cœur, « Tu ne demanderas pas de compte » Tu le vois, car tu regardes le mal et la souffrance pour prendre le malheureux en tes mains. C'est à toi que s'abandonne le malheureux. Tu es le secours de l'orphelin. Brisez le bras du méchant. Recherche sa méchanceté jusqu'à ce que tu n'en trouves plus. L'Éternel est roi à toujours et à perpétuité. Les nations disparaissent de sa terre. Tu entends la demande des humbles, ô Éternel. Tu affermis leur cœur. Tu prêtes l'oreille pour rendre justice à l'orphelin et à l'opprimé, afin que l'homme tiré de la terre cesse d'inspirer l'effroi. Et psaume 11, psaume de David. Oui, j'ai fait mon refuge de l'Éternel. Pourquoi alors me répéter, prends ton vol, comme un passereau, afin de fuir dans les montagnes? Vois les méchants bander leur arc, poser leurs flèches sur la corde pour tirer dans l'obscurité sur ceux dont le cœur est intègre. Lorsque les fondements vacillent, que peut bien faire l'homme droit? L'Éternel est dans son saint temple, l'Éternel a son trône au ciel, de ses yeux il observe, il sonde les humains, l'Éternel sonde ceux qui sont justes, mais il déteste le méchant, et l'homme est pris de violence. Il fait pleuvoir sur les méchants du charbon, du feu et du soufre. Il les expose au vent brûlant, voilà la part qu'il leur réserve. Car l'Éternel est un Dieu juste, un Dieu qui aime la justice. Les hommes droits verront sa face. Psaume 12. Au chef des chantres, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. Sauve, Éternel, car les hommes pieux s'en vont, les fidèles disparaissent parmi les fils de l'homme. On se dit des faussetés les uns aux autres, on a sur les lèvres des choses flatteuses, on parle avec un cœur double. Que l'Éternel extermine toutes les lèvres flatteuses, la langue qui discourt avec arrogance, ceux qui disent « Nous sommes puissants par notre langue, nous avons nos lèvres avec nous. Qui serait notre maître ?» Parce que les malheureux sont opprimés et que les pauvres gémissent. Maintenant, dit l'Éternel, je me lève, j'apporte le salut à ceux contre qui l'on souffle. Les paroles de l'Éternel sont des paroles pures, un argent éprouvé sur terre au creuset, et 7 fois épuré. Toi, Éternel, tu les garderas, tu les préserveras de cette race à jamais. Les méchants se promènent de toutes parts, quand la bassesse règne parmi les fils de l'homme. Psaume 13. Au chef des chantres. Psaume de David. Jusqu'à quand, Éternel, m'oublieras-tu sans cesse? Jusqu'à quand me cacheras-tu ta face? Jusqu'à quand aurai-je des soucis dans mon âme et chaque jour des chagrins dans mon cœur? Jusqu'à quand mon ennemi s'élèvera-t-il contre moi? Regarde, réponds-moi, Éternel, mon Dieu. Donne à mes yeux la clarté, afin que je ne m'endorme pas du sommeil de la mort, afin que mon ennemi ne dise pas « Je l'ai vaincu », et que mes adversaires ne se réjouissent pas si je chancelle. Moi, j'ai confiance en ta bonté, j'ai de l'allégresse dans le cœur à cause de ton salut. Je chante à l'Éternel, car il m'a fait du bien. Psaume 14. Au chef des chantres, de David. L'insensé dit en son cœur, « Il n'y a point de Dieu. Ils se sont corrompus, ils ont commis des actions abominables. Il n'en est aucun qui fasse le bien. L'Éternel, du haut des cieux, regarde les fils de l'homme, pour voir s'il y a quelqu'un qui soit intelligent, qui cherche Dieu. Tous sont égarés, tous sont pervertis. Il n'en est aucun qui fasse le bien, pas même un seul. Tous ceux qui commettent l'iniquité ont-ils perdu le sens? Ils dévorent mon peuple, ils le prennent pour nourriture. Ils n'invoquent point l'Éternel. C'est alors qu'ils trembleront d'épouvante, quand Dieu paraîtra au milieu de la race juste. Jetez l'opprobre sur l'espérance du malheureux. L'Éternel est son refuge. Oh, qui fera partir de Sion la délivrance d'Israël?
Quand l'Éternel ramènera les captifs de son peuple, Jacob sera dans l'allégresse, Israël se réjouira. Psaume 15. Éternel, qui séjournera dans ta tente? Qui demeurera sur ta sainte montagne? Celui qui marche dans l'intégrité, qui pratique la justice et qui dit la vérité selon son cœur. Il ne calomnie point avec sa langue, il ne fait point de mal à son semblable, et il ne jette point l'opprobre sur son prochain. Il regarde avec dédain l'homme méprisable, mais il honore ceux qui craignent l'Éternel. Il ne se rétracte point s'il fait un serment à son préjudice. Il n'exige point d'intérêt de son argent, et il n'accepte point de présent contre l'innocent. Celui qui se conduit ainsi ne chancellera jamais. Psaume 16, hymne de David. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les idoles, on court après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang, je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu, une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts. Tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Psaume 17. Prière de David. Éternel, écoute la droiture, sois attentif à mes cris. Prête l'oreille à ma prière faite avec des lèvres sans tromperie. Que ma justice paraisse devant ta face, que tes yeux contemplent mon intégrité. Si tu sondes mon cœur, si tu le visites la nuit, si tu m'éprouves, tu ne trouveras rien. Ma pensée n'est pas autre que ce qui sort de ma bouche. À la vue des actions des hommes, fidèles à la parole de tes lèvres, je me tiens en garde contre la voix des violents. Mes pas sont fermes dans tes sentiers. Mes pieds ne chancellent point. Je t'invoque, car tu m'exauces, ô Dieu. Incline vers moi ton oreille, écoute ma parole. Signale ta bonté, toi qui sauves ceux qui cherchent un refuge, et qui par ta droite les délivres de leurs adversaires. Garde-moi comme la prunelle de l'œil. Protège-moi à l'ombre de tes ailes, contre les méchants qui me persécutent, contre mes ennemis acharnés qui m'enveloppent. Ils ferment leurs entrailles, ils ont à la bouche des paroles hautaines. Ils sont sur nos pas, déjà ils nous entourent. Ils nous épient pour nous terrasser. On dirait un lion avide de déchirer, un lionceau aux aguets dans son repère. Lève-toi, Éternel, marche à sa rencontre, renverse-le. Délivre-moi du méchant par ton glaive. Délivre-moi des hommes par ta main, Éternel, des hommes de ce monde. Leur part est dans la vie, et tu remplis leur ventre de tes biens. Leurs enfants sont rassasiés, et ils laissent leur superflu à leurs petits-enfants. Pour moi, dans mon innocence, je verrai ta face. Dès le réveil, je me rassasierai de ton image. Psaume 18. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Le jour en instruit un autre jour, la nuit en donne connaissance à une autre nuit. Ce n'est pas un langage, ce ne sont pas des paroles dont le son ne soit point entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, leurs accents vont aux extrémités du monde, où Dieu a dressé une tente pour le soleil. Et lui, semblable à un époux qui sort de sa chambre nuptiale, s'élance avec la joie d'un héros pour courir sa carrière. Il se lève d'un bout des cieux et fait le tour jusqu'à l'autre bout. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi du Seigneur est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage du Seigneur est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances du Seigneur sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements du Seigneur sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte du Seigneur est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements du Seigneur sont vrais,
Ils sont tous justes. Ils sont plus désirables que l'or, que beaucoup d'or fin, plus doux que le miel, que celui qui distille des rayons. Ton serviteur aussi en est éclairé. Et pour qui les observe, il y a une grande récompense. Qui connaît sait ses égarements. Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon rédempteur. Psaume 19. Les cieux racontent la gloire de Dieu, et l'étendue manifeste l'œuvre de ses mains. Un jour en instruit un autre jour, et une nuit en donne connaissance à une autre nuit. Il n'y a pas de parole, il n'y a pas de discours, dont le son ne soit pas entendu. Leur retentissement parcourt toute la terre, et leurs accents vont aux extrémités du monde. Dans les cieux, il a dressé une tente pour le soleil, qui s'élance comme un époux à sa sortie de la chambre nuptiale, et qui se réjouit comme un héros de courir sa carrière. Il se lève à une extrémité des cieux, et achève sa course à l'autre extrémité. Rien ne se dérobe à sa chaleur. La loi de l'Éternel est parfaite, elle restaure l'âme. Le témoignage de l'Éternel est sûr, il rend sage l'ignorant. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. La crainte de l'Éternel est pure, elle subsiste à toujours. Les jugements de l'Éternel sont vrais, ils sont tous justes. Ils sont plus précieux que l'or, que beaucoup d'or fin. Ils sont plus doux que le miel, que celui qui coule des rayons. Aussi ton serviteur en est éclairé. Pour qui les observe, la récompense est grande. Qui connaît ses égarements? Pardonne-moi ce que j'ignore. Préserve aussi ton serviteur des orgueilleux, qu'il ne domine point sur moi. Alors je serai intègre, innocent de grands péchés. Que les paroles de ma bouche et la méditation de mon cœur soient agréables devant toi, ô Éternel, mon rocher et mon libérateur. Psaume 20. Que l'Éternel t'exauce au jour de la détresse, que le nom du Dieu de Jacob te protège, qu'il t'envoie du secours de son sanctuaire et qu'il te soutienne de Sion, qu'il se souvienne de toutes tes offrandes et qu'il agrée tes holocaustes, qu'il te donne ce que ton cœur désire et qu'il accomplisse tous tes desseins. Nous nous réjouirons de ton salut, nous lèverons l'étendard au nom de notre Dieu, que l'Éternel accomplisse tous tes vœux. Maintenant, je sais que l'Éternel sauve son oint. Il l'exaucera des cieux, de sa sainte demeure, par les exploits de sa main puissante. Les uns se confient dans leurs chars, les autres dans leurs chevaux. Nous invoquons le nom de l'Éternel, notre Dieu. Eux, ils plient et ils tombent. Nous tenons ferme et restons debout. Éternel, sauve le roi, qu'il nous exauce au jour où nous l'invoquons. Psaume 4. Réponds-moi quand je crie, Dieu de ma justice. Quand j'étais dans la détresse, tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, écoute ma prière. Fils des hommes, jusqu'à quand ma gloire sera-t-elle outragée? Jusqu'à quand aimerez-vous la vanité, chercherez-vous le mensonge? Sachez que l'Éternel s'est choisi un homme pieux. L'Éternel entend quand je crie à lui. Tremblez et ne péchez point. Parlez en vos cœurs sur votre couche, puis taisez-vous. Offrez des sacrifices de justice et confiez-vous à l'Éternel. Plusieurs disent, qui nous fera voir le bonheur? Fais lever sur nous la lumière de ta face, ô Éternel. Tu mets dans mon cœur plus de joie qu'ils n'en ont, quand abondent leurs froment et leurs mou. Je me couche et je m'endors en paix, car toi seul, ô Éternel, tu me donnes la sécurité dans ma demeure. Psaume 5. Écoute mes paroles, ô Éternel, considère mes gémissements. Écoute mes cris, mon roi et mon Dieu, car c'est à toi que j'adresse ma prière. Le matin, Éternel, tu entends ma voix. Le matin, je me tourne vers toi et je reste dans l'attente, car tu n'es pas un Dieu qui se plaise à la méchanceté. Le méchant n'a pas sa demeure auprès de toi. Les insensés ne subsistent pas devant tes yeux. Tu hais tous les ouvriers d'iniquité. Tu fais périr les menteurs. L'Éternel a en horreur les hommes de sang et de fraude.
Pour moi, par ta grande miséricorde, j'entrerai dans ta maison. Je me prosternerai dans ton saint temple en m'inclinant devant toi. Éternel, conduis-moi dans ta justice à cause de mes ennemis. Aplanis ta voix devant moi, car il n'y a point de sincérité dans leur bouche. Leur cœur est rempli de malice, leur gosier est un sépulcre ouvert, et ils flattent de leur langue. Ô Dieu, déclare-les coupables, qu'ils échouent dans leurs desseins. Chasse-les selon le grand nombre de leurs transgressions, car ils se sont révoltés contre toi. Mais que tous ceux qui se confient en toi se réjouissent, qu'ils aient de l'allégresse à toujours, car tu les protèges, qu'ils jubilent en toi ceux qui aiment ton nom. Car tu bénis le juste, ô Éternel, tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Psaume 6. Au chef des chantres, avec instrument à cordes, sur la harpe à 8 cordes. Psaume de David. Éternel, ne me punis pas dans ta colère, et ne me châtie pas dans ta fureur. Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car mes os sont tremblants. Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusques à quand? Reviens, Éternel. Délivre mon âme. Sauve-moi à cause de ta miséricorde. Car celui qui meurt n'a plus ton souvenir. Qui te louera dans le séjour des morts? Je m'épuise à force de gémir. Chaque nuit ma couche est baignée de mes larmes, mon lit est arrosé de mes pleurs. J'ai le visage usé par le chagrin, tous ceux qui me persécutent le font vieillir. Éloignez-vous de moi, vous tous qui faites le mal, car l'Éternel entend la voix de mes larmes. L'Éternel exauce mes supplications, l'Éternel accueille ma prière. Tous mes ennemis sont confondus, saisis d'épouvante. Ils reculent, soudain couverts de honte. Psaume 7. Éternel mon Dieu, je cherche en toi mon refuge. Sauve-moi de tous mes persécuteurs et délivre-moi, de peur qu'ils ne me déchirent comme un lion, m'enlève sans que personne me délivre. Éternel mon Dieu, si j'ai commis cette injustice, si j'ai fait du mal à celui qui était en paix avec moi, si j'ai dépouillé mon ennemi sans cause, que l'ennemi me poursuive et m'atteigne, qu'il foule ma vie à terre et qu'il jette ma gloire dans la poussière. Lève-toi, ô Éternel, dans ta colère, lève-toi contre la fureur de mes adversaires, réveille-toi pour me secourir, toi qui as ordonné le jugement. Que l'assemblée des peuples t'entoure, remonte au-dessus d'elle vers les lieux élevés. L'Éternel juge les peuples. Rends-moi justice, ô Éternel, selon mon innocence et selon la pureté qui est en moi. Que la malice des méchants prenne fin. Mais affermis le juste, toi qui sondes les cœurs et les reins, Dieu juste. Mon bouclier est en Dieu, qui sauve ceux dont le cœur est droit. Dieu est un juste juge, un Dieu qui manifeste chaque jour sa colère. Si l'homme ne se repent pas, Dieu affule son glaive, il bande son arc, il le dirige, et il prépare contre lui des armes de mort. Voici, l'impie prépare le mal, il conçoit l'iniquité, et il enfante le néant. Il ouvre une fosse, il la creuse, et il tombe dans la fosse qu'il a faite. Son iniquité retombe sur sa tête, et sa violence redescend sur son front. Je louerai l'Éternel à cause de sa justice. Je chanterai le nom de l'Éternel, du Très-Haut. Psaume 8. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Ta majesté s'élève au-dessus des cieux. Par la bouche des enfants et de ceux qui sont à la mamelle, tu as fondé une force, à cause de tes adversaires, pour réduire au silence l'ennemi et le vindicatif. Quand je contemple tes cieux, ouvrage de tes doigts, la lune et les étoiles que tu as créées, qu'est-ce que l'homme pour que tu te souviennes de lui, et le Fils de l'homme pour que tu prennes soin de lui? Pourtant, tu l'as fait de peu inférieur à Dieu, et tu l'as couronné de gloire et de magnificence. Tu lui as donné la domination sur les œuvres de tes mains. Tu as tout mis sous ses pieds, les brebis et les bœufs, tous ensemble, et même les bêtes des champs, les oiseaux du ciel et les poissons de la mer, tout ce qui parcourt les sentiers des mers. Éternel, notre Seigneur, que ton nom est magnifique sur toute la terre. Psaume 9. Je louerai l'Éternel de tout mon cœur.
Je raconterai toutes tes merveilles. Je me réjouirai et je serai dans l'allégresse en toi. Je chanterai ton nom, ô Très-Haut. Quand mes ennemis reculent, ils tombent et périssent devant toi. Car tu as soutenu mon droit et ma cause. Tu t'es assis sur ton trône en juge juste. Tu as réprimé les nations. Tu as détruit le méchant. Tu as effacé leur nom pour toujours et à perpétuité. Les ennemis sont finis. Ils sont anéantis à jamais. Tu as détruit leur ville. Leur souvenir est perdu. Mais l'Éternel siège éternellement. Il a préparé son trône pour le jugement. Il jugera le monde avec justice. Il rendra des jugements équitables envers les peuples. L'Éternel est un refuge pour l'opprimé, un refuge au temps de la détresse. Ceux qui connaissent ton nom se confient en toi, car tu n'abandonnes pas ceux qui te cherchent, ô Éternel. Chantez à l'Éternel qui réside en Sion. Publiez parmi les peuples ses hauts faits. Car il venge le sang qui a été versé, il se souvient des opprimés, il n'oublie pas leurs cris. Aie pitié de moi, ô Éternel. Vois la misère où me réduisent mes ennemis, toi qui me relèves des portes de la mort, afin que je raconte toutes tes louanges dans les portes de la fille de Sion, que je me réjouisse de ton salut. Les nations sont tombées dans la fosse qu'elles ont faite, leur pied s'est pris au filet qu'elles ont caché. L'Éternel s'est fait connaître, il a exercé le jugement, il a enlacé le méchant dans l'œuvre de ses mains. Les méchants se tournent vers le séjour des morts, toutes les nations qui oublient Dieu. Car le malheureux n'est pas oublié à jamais, l'espérance des misérables ne périt pas à perpétuité. Lève-toi, ô Éternel, que l'homme ne triomphe pas, que les nations soient jugées devant ta face. Frappe-les d'épouvante, ô Éternel, que les nations sachent qu'elles sont des hommes. Psaume 29, psaume de David. Fils de Dieu, rendez à l'Éternel gloire et honneur. Rendez à l'Éternel gloire pour son nom. Prosternez-vous devant l'Éternel avec des ornements sacrés. La voix de l'Éternel retentit sur les eaux. Le Dieu de gloire fait gronder le tonnerre. L'Éternel est sur les grandes eaux. La voix de l'Éternel est puissante. La voix de l'Éternel est majestueuse. La voix de l'Éternel brise les cèdres. L'Éternel brise les cèdres du Liban. Il les fait bondir comme des veaux, et le Liban et le Sirion comme de jeunes buffles. La voix de l'Éternel fait jaillir des flammes de feu. La voix de l'Éternel fait trembler le désert. L'Éternel fait trembler le désert de Kadès. La voix de l'Éternel fait enfanter les biches. Elle dépouille les forêts. Dans son palais tout s'écrie « Gloire ». L'Éternel était sur son trône lors du déluge. L'Éternel sur son trône règne éternellement. L'Éternel donne la force à son peuple. L'Éternel bénit son peuple et le rend heureux. Psaume 30. Je te célèbre, Éternel, car tu m'as relevé, et tu n'as pas permis que mes ennemis se réjouissent à mon sujet. Éternel, mon Dieu, j'ai crié à toi, et tu m'as guéri. Éternel, tu as fait remonter mon âme du séjour des morts. Tu m'as fait revivre loin de ceux qui descendent dans la fosse. Chantez à l'Éternel, vous, ses fidèles, célébrez son saint nom. Car sa colère dure un instant, mais sa grâce dure toute une vie. Le soir arrivent les pleurs, et le matin l'allégresse. Quand j'étais en sécurité, je disais, je ne serai jamais ébranlé. Éternel, par ta faveur tu avais affermi ma montagne. Tu cachas ta face, et je fus troublé. Je t'ai invoqué, Éternel, j'ai supplié mon Seigneur. Que gagnes-tu à verser mon sang, à me faire descendre dans la fosse? La poussière peut-elle te louer? Annoncer ta fidélité. Écoute, Éternel, aie pitié de moi. Éternel, secours-moi. Tu as changé mon deuil en danse, tu as délié mon sac, et tu m'as ceint de joie, afin que mon cœur te chante et ne se taise pas. Éternel, mon Dieu, je te louerai toujours. Psaume 31. J'ai mis ma confiance en l'Éternel au chef de chœur. Psaume de David. Ô Éternel, en toi j'ai un refuge. Épargne-moi toujours de connaître la honte. Délivre-moi dans ta justice. Incline vers moi ton oreille. Viens vite, viens me délivrer. Sois pour moi un rocher entouré de murailles, une solide forteresse où je trouverai le salut.
Oui, tu es pour moi un rocher et une forteresse. À cause de ce que tu es, toi, tu me guideras et tu me conduiras. Du piège que l'on m'a tendu, tu me feras sortir, puisque tu es ma forteresse. Je remets mon esprit entre tes mains, tu m'as libéré, Éternel, toi, le Dieu véritable. Je les hais, tous ceux qui s'attachent à des idoles de néant. Je me confie en l'Éternel. Ton amour me fait jubiler. Il me remplit de joie puisque tu as vu ma misère, que tu as porté attention à ma grande détresse. Tu ne m'as pas abandonné au pouvoir de mes ennemis, et tu m'as mis au large. Aie pitié de moi, Éternel. Je suis dans la détresse. Le chagrin me ronge les yeux, l'âme et le corps entier. Ma vie se consume en tourments, mes années en gémissements. Les forces m'abandonnent à cause de mes fautes et mon corps dépérit. Mes ennemis ont fait de moi la cible de leurs moqueries. De mes voisins, je suis la honte et je fais peur à mes amis. Ceux qui me croisent en chemin s'écartent loin de moi. Ils m'ont rayé de leur mémoire. Me voilà comme un mort. Je suis comme un objet qu'on a jeté. J'entends toutes les médisances que l'on répand à mon sujet. La frayeur règne autour de moi. Ils se concertent contre moi. Ils forment des complots pour m'enlever la vie. Mais moi, ô Éternel, je me confie en toi. Je dis, c'est toi qui es mon Dieu. Mes destinées sont dans ta main. Délivre-moi de la main de mes ennemis, car ils s'acharnent contre moi. Regarde-moi avec bonté, je suis ton serviteur. Viens me sauver dans ton amour. Que je ne sois pas dans la honte, ô Éternel, quand je t'invoque, mais que les méchants soient honteux et réduits au silence dans le séjour des morts. Qu'ils soient rendus muets tous ces menteurs aux lèvres fausses qui calomnient le juste avec arrogance et mépris. Combien est grande la bonté que tu tiens en réserve pour ceux qui te vénèrent et que tu viens répandre sur ceux qui s'abritent en toi, au vu de tous les hommes. Auprès de toi, tu leur donnes un refuge loin des machinations des hommes. Tu les préserves dans ta tente des langues médisantes. Loué soit l'Éternel, car il m'a témoigné son merveilleux amour lorsque j'étais comme une ville que l'on assiège. Désemparé, je me disais, il ne se soucie plus de moi. Mais tu m'as entendu quand je te suppliais, quand je t'appelais à mon aide. Vous, fidèles de l'Éternel, aimez-le tous. L'Éternel garde les croyants, mais il punit sévèrement les arrogants. Soyez forts et prenez courage, vous qui vous attendez à l'Éternel. Psaume 32. Heureux celui à qui la transgression est remise, à qui le péché est pardonné. Heureux l'homme à qui l'Éternel n'impute pas d'iniquité, et dans l'esprit duquel il n'y a point de fraude. Tant que je me suis tu, mes os se consumaient, je gémissais toute la journée. Car nuit et jour ta main s'apesantissait sur moi, ma vigueur n'était plus que sécheresse, comme celle de l'été. Je t'ai fait connaître mon péché, je n'ai pas caché mon iniquité. J'ai dit, j'avouerai mes transgressions à l'Éternel. Et tu as pardonné l'iniquité de mon péché. Qu'ainsi tout homme pieux te prie au temps convenable. Si de grandes eaux débordent, elles ne l'atteindront nullement. Tu es un asile pour moi, tu me garantis de la détresse, tu m'entoures de chants de délivrance. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Ne soyez pas comme un cheval ou un mulet sans intelligence. On les bride avec un frein et un mors dont on les pare, afin qu'ils ne viennent point près de toi. Beaucoup de douleurs sont la part du méchant, mais celui qui se confie en l'Éternel est environné de sa grâce. Juste, réjouissez-vous en l'Éternel et soyez dans l'allégresse. Poussez des cris de joie, vous tous qui êtes droits de cœur. Psaume 33. Le Dieu créateur et sauveur. Vous tous qui êtes justes, acclamez l'Éternel, car il convient aux hommes droits de le louer. Célébrez l'Éternel avec la lyre et louez-le sur le luth à 10 cordes. Chantez en son honneur un cantique nouveau. Jouez de tout votre art afin de l'acclamer. Car la parole de l'Éternel est droite, toute son œuvre est sûre. Dieu aime la justice et la droiture. L'amour de l'Éternel remplit la terre. L'Éternel a parlé, les cieux ont été faits par la parole de l'Éternel, et toute l'armée des étoiles est née du souffle de sa bouche. Les eaux des mers, il les amasse et les endigue, et il tient l'océan comme en un réservoir.
Que l'univers entier révère l'Éternel, qu'ils tremblent devant lui, les habitants du monde. Car lorsqu'il a parlé, cela s'est fait, lorsqu'il a commandé, cela est apparu. L'Éternel fait échec au dessein des nations. Il réduit à néant ce que les peuples projetaient. Les plans de l'Éternel demeurent pour toujours, et ses projets subsistent d'âge en âge. Heureuse la nation dont l'Éternel est Dieu, et le peuple qu'il a choisi pour qu'il lui appartienne. Du haut du ciel, l'Éternel regarde la terre. Il voit tous les humains. De son trône, il observe tous les habitants de la terre. Il a formé leur cœur à tous, et il reste attentif à chacun de leurs actes. Le roi n'est pas sauvé par une armée nombreuse. La force ne saurait délivrer le guerrier. Pour avoir la victoire, le secours du cheval est illusoire, et toute sa vigueur ne suffit pas pour échapper. Mais l'Éternel prend soin de ceux qui le révèrent, comptant sur son amour pour les délivrer de la mort et préserver leur vie au jour de la famine. Oui, nous comptons sur l'Éternel. Il est notre secours et notre bouclier. En lui, nos cœurs trouvent leur joie et notre confiance. Nous la plaçons dans le Dieu saint. Accorde-nous ta grâce, ô Éternel, car nous comptons sur toi. Psaume 34. Je bénirai l'Éternel en tout temps. Sa louange sera toujours dans ma bouche. Mon âme se glorifiera en l'Éternel. Que les malheureux écoutent et se réjouissent. Exaltez avec moi l'Éternel. Célébrons tous ensemble son nom. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayeurs. Quand on tourne les regards vers lui, on est rayonnant de joie, et le visage de ceux qui cherchent l'Éternel s'illumine. Ce malheureux a crié, et l'Éternel l'a entendu, et il l'a sauvé de toutes ses détresses. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent, et il les délivre. Goûtez et voyez combien l'Éternel est bon. Heureux l'homme qui se réfugie en lui. Craignez l'Éternel, vous six saints, car rien ne manque à ceux qui le craignent. Les lions éprouvent la disette et la faim, mais ceux qui cherchent l'Éternel ne sont privés d'aucun bien. Venez, mes fils, écoutez-moi, je vous enseignerai la crainte de l'Éternel. Quel est l'homme qui aime la vie, qui désire la prolonger pour jouir du bonheur? Préserve ta langue du mal, et tes lèvres des paroles trompeuses. Éloigne-toi du mal, et fais le bien. Recherche la paix, et poursuis-la. Les yeux de l'Éternel sont sur les justes, et 6 oreilles sont attentives à leurs cris. L'Éternel tourne sa face contre les méchants, pour retrancher de la terre leurs souvenirs. Les justes crient, et l'Éternel entend, et il les délivre de toute leur détresse. L'Éternel est près de ceux qui ont le cœur brisé, et il sauve ceux qui ont l'esprit dans l'abattement. Le malheur atteint souvent le juste, mais l'Éternel l'en délivre toujours. Il garde tous ses os, aucun d'eux n'est brisé. Le malheur tue le méchant, et ceux qui haïssent le juste sont châtiés. L'Éternel délivre l'âme de ses serviteurs, et tous ceux qui se confient en lui échappent au châtiment. Psaume 21. Éternel, le roi se réjouit de ta puissance. Ô, comme il triomphe de ton secours! Tu lui as donné ce que désirait son cœur, et tu n'as pas refusé ce que demandaient ses lèvres. Tu lui as prodigué les bénédictions de ta grâce. Tu as mis sur sa tête une couronne d'or pur. Il te demandait la vie, tu la lui as donnée, une vie longue pour